Tini INPT ni Central Working Committee ni meeting phainai ADC chongmari no twi chini sangothonik alochona wngnai, bahai khe bwtwi khai chwng aguk lainai, bo bo bodol rok bai chwng milinai, bahai khe khainai, chwng to prai somoi no sajak je jotto regional party thansa khlai NGOs rokni somorthon bai ek loge chwng batai lainai. A kok rokno twi laiwi no kwbangma bodol bai je je kok salaima rokno chini jara Agartala ni phataro tongnai adong rok bai tini oro alochona wngnai. Alochona wngwi agami din ni kaisa rononiti wngnai. Ebong mo CWC boithok theke thangnai 22 tarik jebabe 10,323 jon kormochari rokno, shikhok rokno Tripura ni sorkar police bai burikha, togrikha 23 tarigo. O ghotona no INPT CWC chwng ninda janogo ebong jara jorito ghotona o je je borok rok ahai klai tini master rok upor akromon khaikha, bongni uporo ain ni bebosta wngna wngthok. Gonotontro jotoni no odhikar tongo. Je borok rok 10 bochor chakri khaikha, borok bong chakri thangmani ulo sthayi ekta bondobosto khaidi hinwi sana thangmani, borokno to latha bai haikhe bunan kok ya, borok to dakait de swi musuk ya borok. O ghotona no chwng ninda khlaio, ebong jara andolon khainai sorkari kormochari rok bai chwng borok logi tongo, borokno bo chwng onurodh khaio, jokhon 10,323 jon kormochari je kuno andolon khainai borok, chini dolno ontoto ekta chithi ba telephonic krome borok kaisa information rwkhai, bongni bipod apodo chwng khorang yachaknani bagwi thangthok. Hothat khlai chwng khwnao, ahai ghotona wng tongo, police lathi chalogwi tongo. A jora, jora jora chwng jotono para bwkhak rogo tongmani ba oro khorang yachaknani chini pokhe osubida wngwi thango. Phiya ba a kokno jokhon chwng khwnakha, chwng belai kha khamkha, ebong agami din rogo borokni amtwi andolon tongkhe chwngno sakhai chwng khorang yachaknai. ADC নিয়ে কি কোনো আলোচনা এই মিটিংয়ে? ADC no twino tinini alochona. ADC o bahai khe chongmari o chwng thanglainai, o kokno twino tinini alochona.